Gostongwch eich pengliniau yn agorwedd yn wastad gan osod traed yn fflat ar y llawr gyda phengliniau wedi plygu. Gollongwch o ddwy benglin i un ochr gyda thraed wedi gosod ar ben ei gilydd gan gadw ysgwydda ar y llawr. Cymerwch ofal i beidio a gorfodi'r pengliniau ar draws a defnyddio clustog o dan y benglin os oes angen. Yn yr un modd â phob ymestynniad, cofiwch anadlu mewn ac allan yn ddwfn pob tro. Gostongwch yn ysgafn gan gadw un coes yn syth, codwch a chydiwch mewn un penglin ac yna gwthio'r penglin yn ysgafn ar draws eich corff. Perfformiwch anadliadau dwfn gan adael i'r penglin ymlacio ymhellach ar draws y corff gyda phob anadl allan. Dewch ar ben glin yn ôl ar draws a gosod y droed yn ôl ar llawr ac yna sythu'r goes. Ailadroddwch y symudiad gyda'r goes arall a gwthio ar draws y corff. Gostongwch ar eich cefn yn ysgafn gan gadw un coes yn syth. Codwch a chydiwch mewn un penglin ac yna gwthioch eich penglin yn ysgafn ar draws eich corff. Ymestynwch y goes uchaf a pheidiwch byth a gorfodi'r ymestynniad. Cadwch y ddwy ysgwydd ar y llawr i gael yr ymestynniad mwyaf. Perfformiwch anadliadau dwfn gan adael i'r goes ymlacio ychydig ymhellach ar draws y corff gyda phob anadl allan. Plygwch penglin eich coes uchaf a gosodwch eich troed yn ôl ar y llawr yna sythwch eich coes gan ailadrodd gyda'r goes arall. Mae troiadau yn ysgogi ac yn dadwenwyno'r organau yn ogystal â helpu gyda phoen yr abdomen. Canolbwyntiwch ar y anadladau i mewn ac allan i ymlacio'r meddwl. Cofiwch ddefnyddio eich penliniau fel cefnogaeth wrth ddychwelyd i'r safle eistedd.